Hurian itu hata, tapuk kama parsorata do tuhata di manugo nerion, di minggu jubilate, di hari Minggu 8 Mei 2022. Mari demahita sian buku ede nomor 125 ayat sada dohot ayat 2. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Marolo-bolop tu debata maho alesa dok tanoon, edehon hamu mahamuliao ni goarna, namar mulia bahen hamu puji-pujianna, dok hamu mandok debata, tung nasokka do akka pabahenanmu, binahen ni hinatibul ni gogom, ikon marsomba tuho akka musum. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, suruh mato di porbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, jala asalam gadda haporsiaon nami marhite-hite pakirimon namang hulu, asa toktong huingot hami, nah hehe do hami musesian namate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu tasadarion imasian patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo audo Jehovah debatam ninna debatata dan jadi merakup au bahenonmu debatam.
Dia dolapatan i oddo. Ikon ubia rohata jala humolong, jala upos mida debata asa mida nasana adong. Ido sahatna rap mangido gogo mahita siat Tuhan debata lao mangulahon patik nain. Ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na ombarto patikmi. Amin. Tato poti madosata na godangi itu adopan ni debata martangi yang mahita. Alea manami jala debata nami na di banua gijang. Para si rohana sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami dodosa nami. Dohot pangalaw sion nami na godangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asi ni roham. Jala sesa madosa nami saluhutna. Ala ni pagkokop ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosa. Songonodo pakaholongi ni debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porosea di ibana. Asa hanguluan na saliling ni leling na di ibana. Hasa ngapon ma di debata na di gijang. Amin.
Hatani debata turupek epistel dihita di minggu tasadarion ima nadi enet sian sada raja-raja 10 ayat 10 sahatu 24. Sada raja-raja 10 ayat 10 sahatu 24 tajahama marsikat sorin. Jadi dung salpu aka jamita odeng marsahid ma anak ni perempuan sorangan nai pola pasang situtu sahidna laostos hosana. Dungi nina perempuan ni mati si Elia aha parsora kutuho ale halak ni debata ruparo dohau tuau lau pasukapon dosaku dohot membunuh anaki. Dungi ninna si Elia madok na sida. Boan tuson anak mi. Dungi dibuat si Elia anak nai sian apuanna. Laos diboan ibana tu gijang. Tu bilut nani inganan nai. Jala diapehon ibana tu podomanna. Dungi jojo maibana tu Jahoba ni nama o ale Jahoba debataku. Tung dohot ma perempuan nama baluon sorangaki magi namago bahenomu lau membunuh anakna. Dungi di pabustang ibana tolu hali digijang ni dagdanaki uhut jauh-jauh tu Jahoba ninnama ale Jahoba debataku ua paulak mahosa ni dagdanakon tu bagasan ibana. Jadi ditangihon Jahoba masuara ni si Elia gabe mulak hosani dagdanaki tu bagasan ibana laus mangulu ibana. Dungi dibuat si Elia dagdanaki jala diboan sian bilut pargijang tutoru jala dilehon ibana tu inana huhut gidok si Elia idama nama ngolu do anak mon. Dungi didok perempuan ni mati si Elia nuai pe asa huboto halak ni debata doho jala hasitohan dohatani Jahoba narua sian pamangan. Ido sahatna martua do na tumangihon hata ni debata jala na peopsa. Amin. Cor marturia.
koma hata porseotai songon na hinatidakon ni dongata sa porseaon di sa dok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo nasu hatu dosa natu mo palangit tohotano au porsea di Jesus Kristus ana ni debata Jehovah na sasadai himana tinubuhan ni si Maria nagabe-gabean siato di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata natu maon na bernit di panghuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinur silang na tua-tua nuatoru bumditanom na mulak mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo lah hunduk di siamon di debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pa imam mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu doot na mate au porsea di todi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ala Kristen akka na badia dohot di hasisaan ni dosa dohot di hatai na madok mulak mangolu sogot daging ni halak na mate dohot di hanguluan na sorasuda amin. Shalom. Shalom. Horasmadi hita salutna amanginang. Nadong di bagasan ni gerejaon suang-suangan ni amang inang dor sude ruas ni HKBP Kebayoran Lama na nangpe naikon mangiuti acara ibadon di Jabuna manang di inganan nabe. Jahon hamima tikting di hita di minggu tasadareon tikting na masa di Urieta di bagasan mingguon minggu jubilate 8 Mei 2022 wasoni debata na panguluhon goarni minggu tasadarion ima minggu jubilate na marlapatan marolop-olop tu debata ma ale sandok tanuon pesalmen 66 ayat sada na paduahon pertaniangan Banjar. Pertanian Banjar dipatu pada hari Selasa tanggal 10 Mei 2022 mulai pukul 20 WIB di Banjar Bungur Kostrat Parjamita Pendeta Jepri Sitindaun MTH liturgis Sintua Hasiani Par SE. Di Banjar Tanah Kusir Selatan Parjamita Pendeta Jojor Boru Pardede MTH liturgis Sintua TL Aritonang. Pinangido tusude ruas na adong di Banjar asaro mandohoti. Patuluhon namar bagas. Tikting paduahon. Naeng manjalo pasu-pasu parbagason ma. Jakob Jogamada siahaan. Ruas ni HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Maringanan di Jalan Rotela Opat nomor 10 Perumahan Pertamina Pondok Ranji Ciputat. Anak ni Amata Padita Wilson Karimula Siahaan STH. Tubuni Inata Rusmian Pelegia Boru Tambunan. Dohot Orwana Yunisca Angelika Boru Sitohang. Ruas ni HKBP Banjarmasin Resort Banjarmasin Kalimantan Selatan. Maringanan di Jalan Sutoyo S nomor 250 Tolu, Banjarmasin, Kalimantan Selatan. Boruni Amata, Jawanten Sitohang, Tubuni Inata, Madalena Boru Pangaribuan. Pamasu-masuon dipatupa di hari Sabtu, tanggal 14 Mei 2022 di HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, pukul 8.30 WIB. Saya di pasu-pasu tuhata madongata nanaeng majalo pasu-pasu parbagasoni. Napawaton pengunduran diri dohot penerimaan tata usaha.
Mamuka tanggal 30 April 2022. Nunga masohot manang pengunduran diri Marito Mainengsi Borusinambela SS. Manang staf tata usaha kedua kantor ni Gereja Ta HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, nama ngula seleling 5 bulan. Hobartu pengunduran diri staf tata usaha kedua Gereja Ta membutuhkan staf tata usaha 2 naik baru. Dohot ketentuan sebagai berikut. Sada ruas ni HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Napa 2 hon bawa manang boru dang dope marbagas. Napa 3 hon marumur 10 walu sehatu 30 tahun. 4 pendidikan terakhir minimal D3 jurusan komputer manang IT. Napa 5 hon Boy mengoperasikan komputer mengerti MS Word, Excel, PowerPoint, Zoom dohot na asing. Batas waktu penerimaan mulai minggu tanggal 1 tanggal 22 Mei 2022. Napa 5 hon penerimaan guru sekolah minggu ni Huriata. Hombar tu aturan dohot peraturan HKBP amandemen 3/5 pasal 5 syarat gabe guru sekolah minggu ima. Sada rade mamelehon dirina karejo di tonga-tonga ni dakdanak sekolah minggu ni Huriata. Napa 2 hon marpangalao napa tas sitiron dang bercela ringgas mandohoti parmingguon dohot mangulahon parkarejion di Huria manang gereja. Napa 3 hon ringgas mangihuton sermon. Napa 4 ton marumur saotikna 10 walu tahun jalanunga malua. Napa 5 hon naumotikna berpendidikan keguruan. Napa onopon dipilih di rapot gabungan Dewan Koinonia dohot majelis tahbisan. Napa onopon tim sentralisasi keuangan. Merujuk hasil rapat koordinasi pimpinan dohot preses HKBP na di tanggal 8 Maret 2022 nasalpu laho mewujudkan sentralisasi parhepengon HKBP songon naong diamanaton di rapat MPS naeng patupaun sosialisasi sentralisasi parhepengon HKBP di wilayah 4 ima na meliputi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, HKBP Distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur, HKBP Distrik 10 Walu Jabarteng DIY, HKBP Distrik 10 Sia Bekasi, HKBP Distrik 20 Sada Banten, HKBP Distrik 20 Pitu Borneo dohot HKBP Distrik 20 Walu Deboskap. Hombartusi timna Borhat Sian Huriata Ima. Pendeta Jeffrey Sitindaon MTH, Pendeta Resort, Nyonya Uli Novianti Simbolon Borusiahaan SE Bendahara Huria, Sintua Tiur M Borusi Tompul SE AK Parhalado Parartaon. Laho mandohoti sosialisasi sentralisasi parhepengon HKBP secara tatap muka manang onsite di Balai Sinta, Jalan Laksda Adi Sucipto nomor 88 Catur Tunggal DI Yogyakarta. Tabuan matang nyakta asa denggan mardalan ulaoni. Napa pituhon hata mauliate. NHKBP ni Huriata pasahaton hata mauliate turuas ni Huriata dohot berpartisipasi di acara bakti sosial tu panti sosial Tresnawerda Jakarta. Imana pasahaton sumbangan berupa materi melalui donasi godangna 14.240.000 dohot berupa barang. Sayanggiat magabe pasu-pasu tuna pasahaton dohot nama jalo tuhat tama mamasu-masu. Napa waluhon turnamen NHKBP. Napa sobulung ni Huriata neng patupaon turnamen esport Mobile Legend di tanggal 14 Mei 2022 secara online, dohot di tanggal 21 Mei 2022 secara offline di Gedung Sopo Praja. Turnamen non terbuka tu sudah remaja, dohot na posompulung ni Huriata. Songoni mahujahok kami tikting di hita
Tuhatama nama donganita saluhutna Horasma. Damini di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna. Olah di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhatta kita nasa parsauran di minggu sadarion. Hatan itu hatta nagabe turpuk jamita. Di mingguta sadarion ima natar surat di ulaun ni apostel bidusia mamukka maisian ayat 36 sahatu ayat 40. Tapayuti hukma sonon mahatan itu hata tersurat di sih. Dungi adong ma di joppe paropuan sada na porseak na margoar tabita astuan na hiji manang Dorkas na sumurung mangulahon na dinggan dohot mabahen asiniroha tongon ma dia ka arii marsahit ibana laos mate jadi diburi ma ibana dipeakkum ma tubilut pargijang alai jonok dohuta lidda tuhuta joppe. Jadi tarbigima tuakka dongan si Petrus disih. Gabi disuruh ma dua halak manopot ibana mangapoi
asa humatop ibana ro tumopot nasida. Jadi hehema si Petrus madongani nasida. Asa dung sahat ditogihom maibana tubilut pargijang. Jadi Roma madapotton ibana saluhut buru-buru nama balu akana tangis. Dipatuduhon tu ibana ulos doho abit akana pinauli ni si Tabita adorang rap dope doho nasida. Alai di palaho si Petrus manasida saluhukna dungi marsinggang maibana martangiang didopak kuma bakei didok ma o Tabita hehe maho. Jadi dipabidok mamatana dungi dina di ni idana si Petrusi hudul ma ibana. Jadi disurduk kematanganna pahehehon ibana dungi dijoma akka nabadiai rodi akka buru-buru nama balu dipajongjong ma ibana mangulu dijolo nasida dungi sarmai diboto saluhut pangisini huta joppe jadi toropdo gabe porsea di Tuhani alai nania do lelengna ibana mian di huta joppe seorang disada halak namarguar Simon si Pauli hulik kuling ima saatna ngolu nama ngulu na dipangulu ngulu nama ngulu na dipangulu namarlapatan doi iya ngulu tahun bui pehita mangulu ala na pinangulu ni Tuhan itu. Asa ngulu ni hita jolmaon di pangulu Tuhani asa dakolan asal mamangulu asal madisi hosai jala ido na olo tadok imay manang bohape asal mamangulu hape ngulu ni hita jolma nagabe mangulu ala ni na pinangulu ni Tuhani adong do maksud do tujuan adong do lapatan ikon argado ngulu na pinangulu ni Tuhani tuhita arganai ima ikon marlapatan
ngolu namarlapatan. Dang boy asal mangulu. Ngulu namarlapatani iko ngulu namar haporseaon. Asa ngulu namar haporseaon ikodo adong parbue ni haporseaoni na iko siulahonon na iko siteraponoton di bagasan ngului sadiri. Asa ido molo didok ngulu namarlapatan. Hidup yang berdaya guna. Hidup yang punya arti. Hidup yang punya tujuan. Ido molo didok nguluni hita jolma bertumbuh dakola bertumbuh dengan dunia ni alai iko sahak do tu namar parbue ima didok berbuah. Alai parbue nai buah nai dang boy uli idaon siad duru HP gilohod di bagasan. Alana ikon parbuei buah nai dang boy holan kita na menikmati. Alai ikodo nikmatan nidongan. Buado tutu parbue nai. Tonggido denggaddo ikut takas doi ima boy didai dinikmati akadongan asamolo uli asamolo tonggi jala denggan ima naidokna marlapatan nang tudongan hidup yang bermakna. Hidup yang bermanfaat. Bahkan didok hidup yang berdampak. Berdampak yang positif. Berdampak yang baik. Tabubah. Tonggibah. Dengganai. Lasroha. Marulupulup toddi ala lausongonido nang na pinatupa pabahenan ni Tuhan itu hita daga belas dorohat tahamuak kamang dohot tamuak kainang asa ala ni pabahenan ni Tuhan itu kita akan adenggani akan nauli pakokopon nai ido asa gabe mar jubilate kita di minggutta sadarion namar lapatan marulupulup tude batama sadok tanoon marulupulup tu
tu debatama sadok kita jolma na di portibion. Ala ni pabahenan na. Ala ni asini rohana. Ala ni dinggan ni basana. Si Tabita at tergudang do na mamaki guar Tabitaon jala tuhorong niya ka buru guar nauli don Tabita jala bamolo ibai goar hobar maniat tu guari tunguluna aunang sa ibai goar na si dame apa holay hol na maguturi ay dahiro dame inna alay hol na bede puka labokin na apa makatay pinakasaran Tabita sahalak nagebitar goar sian horong ni paropuan sisean ni Tuhani na burju na tubok jala na sangat peduli tuak kadongan na molo pedidok di turpuk tahun na khusus ima tuaka ina na mabelo alay dang napala holat tu si dia kana somar diha-diha na berkekurangan na pugos ala si Tabitaon ima sahalak paropuan namar hapor seaon na denggat tutuhani ala ni hapor seaon na tutuhani di patarida ko di patuduhoni banado ima parbue ni hapor seaon nai marhite-hite nama bain na denggan molo di turpuk tahun di ayat na parjului di kalimat na parpudi na sumurung mangulahon na dinggan doho mabahen asiniroha Boido muse tumakas di hata Indonesia di Alkitab tai didok perempuan itu banyak sekali berbuat baik dan memberi sedekah. Banyak sekali. Dakola sasahali. Alai macai gudang. Dang idok bilanganna. Mulai idok banyak sekali. Boy mai dohonotta dan terbilak kita ala ni godangna jala dipakai mai di hata batak ima sumurung mangulahon na denggan dohot mabahen asiniroha ulaon para sinirohaon diakoni sosial asam lo didok tolu pajowon tuhuria
pajawun huhut parsuruan ni Tuhani tuhuria. Ima natolu pajawu parsuruani marpungu marpanidangion dohot marpabahenan koinonia marturia dohot diakonia bersekutu bersaksi dan melayani. Asa dang boy HP ima holan na marpungu sajo berkoinonia marpungu ma punga paropuan marpungu ma punguan ama marpungu ma inahanna marpungu ma naposo bulung do akka punguan na asing baik di punga kor di huria nama bain akka gor ni punguani marpungu berkoinonia doi denggad na marpungu bahkan di do manang di dia dua tolu halak nama joguarku di sido au denggado na marpungu jala unak kolan na marpungu so tungla di do anon asal ma torop si majujungi di si. Pola di do rupani, tahu nggak ayang go torok dan yan, holan napa torok ulu doi inna rupani. Alai ikon adong do tindak lanjutan dia mai molodung marpungu ikon do di parpunguani maka tidakon ima huaso dengga basa asni rohani Tuhani bersaksi luar biasa dua asni rohani Tuhan itu hidabain narupani alai dang boy holat di si iko saha do tuna berkarya iko saha do tuna marpabahenan mardiakoni melayani mangulahon ulau para seni rohaon jala ima na pinatuduhon ni na pinatupa ni si Tabita parbue ni hapor seonna parbue ni pakatidak kononna taringot kuaso habel gaun ni Tuhani idu asarido hamuak kamang dohot tamuak kenang hapor seoni ikon marpangulaod ala hapor seaon na so marpangulaon nong mati doi iman tanpa perbuatan adalah mati Jakobus 2 ayat 20 iko marpabahenat do hapor seaoni iko berkarya do betul-betul do tergoar si Tabita sahalak paropuan imanagabe si sean ni Tuhatta Yesus di patareda honibana do karyana jago majahit mabay pahian jalay pasaha may tuaka na makarikoton memerlukan tuntoro mahamuak kamang dohot tamuak kainang namarlas ni roha jala tuntoro majolma na makalomo honibana dihading ganon na dihaburjuon na dipabakenan na jadi hamak kamang dota makenang
molojol manamar hapor seaw do hita. Ikom mangulu do ulaw para sinirohaon. Ulaw para sinirohaon. Kepedulian terhadap orang lain. Jala dan ukuranna hola sia suduk materi. Dak saya sudi ya teh. Dak saya sudi kepedulian patuduhon holong tudongan. Dak saya diukur pabahenan di sileon-leon ima di materi. Di fisik bukan. Ay buhay do mangurupi do nga mangulaw-ulaw para sinirohaon. Pajupang marpungu. Taboto arsa na. Bata po day, kita motivasi. Kita semangati. Ang unang anong pabuaw, kolso na tuhita. Apero hita, ay mada. Kurasa hato na mahumate. Nahita ro agu ya magdangbi. Edo. Ipasaha tu hita kolso na. Apetadok, bong mali, apa nun? Ama si tau buku nama. Bamanang nabuhape, bataw madisi. Apalagi muse rodo nga ni pasaha holso na tuhita. Hapi dangi boto do nganok kita pe holsoan. Basotong gabi tadok, pasa satu holsom tuaw haro holsok kudang terselesai honau. Tidak. Namar hapor siaw dak songoni. Namar hapor siaw taboto do pasahaton holsot tay tutuhani. Hape rodo nga pasahatok kolsona tu kita. Kita harus sanggup di bagasa keporseota. Disanggupkan Tuhan memotivasi ibana. Ay ditik kita pasahat hata menyemangati memotivasi ibana. Laos di sido mangula Tuhani. Hata nata pasahati laos inang memotivasi dirita. Maparguguyo kita, menyemangati kita. Gabi sama-sama mergugu, sama-sama semangat. Ido nagabi parbueni hapor seaon jala dang naso bergumul sitabita. Ayat juga di mulut tasigati hamok kamang dot tamok kena. Siad dia mabahap pakaian na buat nai. Siad dia mabonang na. Ay kanay kululuan na dui. Baru dikarejoy di patupa. Dung jadi dipasahat. Tu nama memerlukan. Tu nama membutuhkan. Dan dipasobu gabe uli guarna. Jadi pos rohat tahamak kamang dot tamak kenang. Dia ka naulina dengan natapatupa. Kepedulian terhadap sesama. Mambain na dengan songon didok diturpuk tahun. Sumurung bangulahon na dengan dohok mabain asni roha. Dang marisuangi. Sada nabi na hemmu tuang gikku na meton. Na tuaw dui. Inna Tuhani. Mabain na dinggan. Jimulo tayo itong ikubuy dumangit tayo paluasi. Manang naborangin na ibagasa sa darion, pinahitaro pa na. Dia managumurak kulahon. Las ni roha do manang juk ni roha. Nadinggad do manang nasudinggan.
mengevaluasi. Alai taida mahamwak kamang dot tamak kenang. Songoni terberita si tabita. Hape tiba-tiba marsahit ibana. Lapitor tepu mate. Jadi sotongadong rupani namar pikiran. Au nga pinatupa makan naringgan. Asa gajang umur. Ayo lu sipata tado ade. Ba tepu-tepu mate modding akadongan naburju tahei mada ayak kana burju do hato patok mate topu iya kana takangi manian topu mate inna muse ay buasa mate akan naburju perjolo ya Tuhani inna nanaing dohonon tadi si danga pala mamereng soal naboha ditikingoluna alai manang BKP najahat do nadinggan ikut dapat do tikina ikut sah ibana tuhamatiani marujungulu sadi hari dangong nama boto hola persiapan di kita do hola persiapan di kita ay tado do ay hamatianon basong panakubor do asa tokkid do marsahe si tabita alay pitor modding alay mo na hobartu si idaota sangat disyukuri tung dihamulate hoddo ala dia ala boy gumodang nadinggan na pinatupana na binain na dingoluna di Roma hita palagi kita Batak. Ang masahala rupani, najahatan. Holan narorang do diula, ape to puma modding. Roma tu si mabay na cara. Ay mada, ay anggo na moddingon, anggo ditikinguluna. Macay dingga kiyad do. Goda kiyad do singoto ninna. Alay sada pedang arok sitiruan ninna muse. Selalu alai dia molo pedido songoni ba memang dangong bedan tu namati ibi tu keluarga nai nama ay buama mangapuli asa marpakirimon dan apala tu namod dingit tuksong do hitara molok song tung bahasa takang ni jolma au kita madok rupani ditikira mangapuli tu keluarga madok hata ay mada hamu keluarga asaboto hamu non keluarga mu non namod dingon najahatan no tikinguluna aro kita ya barani madok songoni dan oke kita madok songoni tung bohaja na saya tetak do dinggat tado alai tu si tabita dum Rosi Petrus martangi yang ibana tu Tuhani mangulu alai paima so di pangulu Rosi Petrus rabdoho akai na mabalui hugut tu matangis alai di buan nasida maaha ima akapahean di ayat 30 sia dipatuduh didok mak buru-buru na mabalu akan tangis dipatuduhon tu ibana ulos do abi akan apinauli ni si tabita adorang rabdope dohot nasida dipatuduh makabiti omani Petrus abi nabi na ini si tabita amang amang jala tangis dang naibabayan namar lapatan di si akan nauli na denggani tidak dilupakan orang-orang yang dekat terhadap dia akan nadenggan na tatabay dingoluta dan lupai bahkan songonak kainan na babaluin na tumatangis
mereka merasakan kehilangan yang luar biasa. Jalai do nata parsita-sita hamok kamang dot tamok kenang. Gabi jol mahalomoah kita. Gabi jol sia-sia di nadi halomohon jala nadi parsita sita akadongak kita. Baik di kehadiratta. Manang sa di hari pe. Jala sahat tunamate. Dipatuduhon aka naung majalo nadinggan sian namodingi. Ino nakinga sa tadok. Alenian batong dik ko jagot tati. Molo topu moding naburju amang tahe. Hape topu moding na jahat na hurakato niyan. Anggoy ba siyan hak Kristeno no nga sala yate. Ay mada. Ay na hurakato niyan. Parmoding ni sigar dudahin na muse. Bukan. Dangla gabe bayanon buanot talpe iba gabe tubagasan dosa. Alay di kenyataan ningulu na marlapatan molo pedido songoni naneng dohonon na riko nai hape uli nai hape dengan nai hape molo takas ni parbuehon hapor siau tutuhani. Siapa katayon? Siapa bahenan ditongani parsaoran di siganupari kepedulian terhadap orang lain tung somagoi jala diaka nama kanguluhon hapor siaonna manotong mai marjubilate di nguluna marulupulup tu debatama sadok tanoon. Asa moledok marulupulup tu debatama sadok tanoon. Siad debata mulak tu debata. Kita memiliki iman. Dan itu harus kita kembalikan untuk kemuliaan nama Tuhan. Mula mangulu si Tabita ditangiang ni si Petrus. Na terjadi tarlongang-longang sude. Jalabahkan ayat 42 dungi sarmai diboto saluhut pangisi ni huta joppe. Jadi torop do gabe porsea di Tuhani. Tutuhani do gabe torop porsea. Dan gabe si Petrus di banggahon. Dan gabe si Petrus dianggung-anggungkan. Jadi unang gabe lasrohat tahamuak kamang dot tamuak kenang. Unang gabe pitor merasa tersanjukia kita. Luar biasa enggak dirita. Molo tabain na dengan tudongan. Molo gabe kita. Saya diagung-agungkan. Alai ikut dohonot tado. Amang inang. Hubay pinadenggat tuho. Alanong di bet Tuhan itu nadenggat tuho. Pasahak maroha mulateo mututuani unang tuau. Iko barani dohita. Ai holallahu lahu martangiang si Petrus didok diturpuk tahun disuruh haruar sude parpuani. Dia tidak mau show of force. Maaau, bui doau, sanggup doau, alani au doi. Jaladang bui dohono tudongan, manang napigahali ni urupa ni, alay gabi ringgan guluna. Unang gabi ni hagijak ko gabi do, ato manian, ay bupi mana songon ni alani au doi, ay nasitad dai do diri na namuse.
Dak sidohono ni. Alai, hape na tapatupa. Ala na jumulo do di pasak Tuhan itu kita. Taulahon ulau para sinirohaon. Ala na jumulo do Tuhani mangasihi kita. Siala ni sotung adong na margijang ni roham ulo ibayan na dinggat tudungan na. Sotung awang pola rupani na pabuah-buahon na binayin na tudungan na. Harus si Petrus dang pola di patuduhon. Alai tangyang naido ditangihot Tuhani gabi mangulu si Tabita. Hamak kadongan na hinahulongan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus na margugudo tangiang ni partigor molo dihaburjuhon. Molo tahaburjuhon martangiang tutuhani. Laos ido sada hataridani haporseota. Namar lapatan di sima takas ngulut tahun gabi mangulu na pinangulu ni Tuhani atong ngulut taupe ikong ngulu na marlapatan di culo ni Tuhani asa saluhut khobar tu Tuhani pamujiot tu Tuhani sialani totong mahita marjubilante marulupulup tu di batama sadok tanoon. Amin martangyang mahita. Marulupulup tuho mahami ali Tuhan. Guarmima na totong marsanga marmulia di ngulu nami. Digo ni asini roham. Didinggan ni basam. Naso halopuani, nasumurungi. Asa songon naposomi si Tabita. Napatuduhon na sumurong pabahenan na. Tuak kadongan na jolma. Imanagabi parbu ini hapor siyaon na. Songoni manak kami ali Tuhan. Dingulu namion. Ajaram tugu-tugumu parbisuhammu hami. Asa totong tutu hami daruli ima diaka tadda halongangan di pardalanan ningulu nami jonok doho wali Tuhan di ngulu nami ganup sialani totong mahami hobar mangulu tulomo ni rohami atong ali Tuhan pinuji maguarmu marsanga mahosian sadok gulmi ningulu nami ingok dohami dia kadongan nami ruas ni huriam na dibagi separsahiton Ruth Maria Asima Borusiahaan Nyonya Gehasiahaan Juwita Borusialahi Nyonya Manik Loise Blendina Boru Panggabian Evertus Ronald P. Simajuntak
Nyonya Pipanjaitan Jojor SI Boru Situmorang, Boru Simatupang, si Tuen Snir MH si Hombing, Nyonya Nelly Frida Siagian Boru Lumban Tubing, Dr. Andus Iwan BM Tampubolon, Sahat Napitupulu, Nyonya MH Tambunan N Boru Simajuntak, Nyonya Hutahayan Helmina Boru Siagian, Tony Nahal Hutapea, Ridwan Irianto Situmorang, Nyonya Butar-Butar, Saur Mas Delina Boru Sirait, Dot akkana suhugari hamil Tuhan di baga sa parsahitor ruas ni huriami, asatu hodo pasaton nami nasida mangasahon asni roham, marsobba mangilik kami Tuhan, pasahatommu, hamalumon tunasida sian parsahitonna. Dia kena marsak. Oleh Tuhan nama pargugoyhon. Boy tertuhu nasida dia kahol sodoh arsa nasida. Cala tong laut Jepang nasida di pasahato hamonangan. Gabe tamato tong marulupulup to dinasidabe di bagasakko. Diaka nataruli di pasu-pasum dia kalas ni roha. Isarani akan marulang tahun hari hatutubu. Ulang tahun di Pardongas Saripeon. Jupang niya kaya nakon dohot buru sirokap ni Todina. Parsorang ni danak. Ditongan ni keluarga. Taruli di ulau di parkarejuan. Tabani akka pangkat doho jabatan. Jala. Mangomonang dia ka usaho dohot akka partiga-tigan. Raga miali Tuhan dia kalas ni roha di ruas ni kuriam. Dia kapasu-pasumina pinarhatopo nasida. Laos homale Tuhan. Na maparbisuki nasida. Asa totong mamuji pasangap dohot makamulatehon tuguarmi. Ato ngale Tuhan, dia kaulaw ni ruasmu, di namar ragami, di inganan namar serahi, totong ma di bagasan go ni asni roham. Saha di homa daging doho to dinami. Sesadusa nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhat tamarede hita. Laos disomma hita pasahat papungupilian. Tapuji matuhat ta. Tuhan
tapasaha mapilian nong tapapungon tuado panidebata. Martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut, silehol-lehon na dinggad doho nasa ulibasa na mauliutus. Kupasat hami ma siyan na nileon mitu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na utus di culong. Pasu-pasu may jala ramuti, ang sahu para siya kami pilihanon, pati bulon harajaon mo di tonga-tonga ni Huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim, ang salamutad hami gudang ni sileo-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliante tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say South malomoni roham di Banua tonga osongon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa darion hangulua siya pari, se sama dosa nami, songopanesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tu kami. Unak kami togyo tu pangujunan, palua makami siyan pangago. Mula mahamu di bagas salas ni roha, jalo hamu mapasu-pasu siya na mata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu, jala asima rohana midahamu. Di depakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu, jala di pasorhon madamena tuto di munabi. Amin. Tuhan muna kamanami doho inanami, kita saluk na ruas ni Hurion di Mingguta Sadarion di kebaktian parmingguan Manuguton. Kami saluhut na makubasi parminggot tadi Manuguton, Padita, Parhalado, situa doho calo situa, organis, song leader, dohot na makubasi multimedia live streaming
pasaton nami matuhamu kamang dot tamu kenang. Ima salam horas-horas nami. Selamat hari Minggu ma dihamu saluhutna. Jala salam sehat mahamok kamang dot tamu kenang. Horas madita. Mulak mahita di bagasan las deroha.